DJ Rodrigo Campos. Here we go! É uma porrada atrás da outra. Tem que respeitar. Giro 95, 23. Você está ouvindo giro95.com.br. Siga no TikTok, DJ Rodrigo Campos, oficial. Giro 95.
DJ Rodrigo Campos, o top DJ do Brasil. You.
Rodrigo Campos, o top DJ do Brasil. Amore mio, non sai quante volte ho sognato che lei stesse distante da noi, ma poi si è intromessa ed ha rovinato tutto. Tu, qui nell'aria, tu, qui dentro il mio cuore, tu, sei più importante di quella ragazza, amore, tu, qui nell'aria. Giro 95.
95-23. DJ Rodrigo Campos, o top DJ do Brasil. Yeah.
siga no TikTok. DJ Rodrigo Campos, oficial. Giro 95.
Você está ouvindo? Giro95.com.br. I don't wanna say I'm sorry, 'cause I know there's nothing wrong. Don't be afraid, there's no need to worry, 'cause my feelings for you are still strong. Hold me in your DJ Rodrigo Campos, sucesso em todo o Brasil. Why?
TikTok, DJ Rodrigo Campos, oficial. Give
it to the Z man. Finger licking good, kite tastes like jam. Boom, oh, down on the dance floor. Everybody singing and them want more. Take a ride, take a ride, take a ride. DJ Rodrigo Campos, o top DJ do Brasil. It's so man, he play one. He play knick-knack, come my tongue with a knick-knack. Why do I give a dog a bone? This old man came rolling on. So take a ride, take a ride. DJ Rodrigo Campos, o top DJ do Brasil. Baby, can't you see? 'Cause I'm the shyest girl in the whole wide world. So
Rodrigo Campos. How do you?
95-23. No TikTok, DJ Rodrigo Campos, oficial.